Bands para ila. Supposed to get a fancy in there. Jæja, hér erum við, Norðursjónum og fyrstu pallarnir eru hér Jötun A, það eru alveg 10 tímar í hann cirka Klukkan er 10:30 um kvöld, fyrsti dagurinn að vera búinn Friðbergur við stýrið og það er bara sama sagan Logn í dag og vindur á móti núna, það svona gjóla Við keyrum bara vel Svolítið vön því Sólin að setjast Tekur nóttin við Þú tekur nóttin við Fengum lítinn Fugli heimsókn í dag Smá hnoðra En hann fór svo Eftir svona tekki tíma dvöl Það nettar hann ekki lengur Já, þetta svona Þetta sækist hægt en sækist samt Jæja Það var svona sólin að rísa Það kom sem út Það nálgust borpallana fyrstu þeirna jötun Það er þetta fyrir framan Það er svona glitta í þá hérna Það er svona frekar lítið búið að sofa í nótt Það er kannski bara ykkur er Tíu mínútur kortur á haus, eitthvað svo leiðis Já og svona, við keyrum ennþá á vél, búin að keyra á vél núna bara í Hvað, 12 tíma eða eitthvað, ég það ekki Allt og lengi, það bara En svona eru þetta, það að birta Klukkan eitthvað að, hvað, það að fjögur eða Já, kortur í fjögur Já, já, flott veður Það var svona helvits veltingur hann í morgun Við fórum hann að hjá Pallanum hann að lengst í burtu Og svona kaldaskítur þar og bara blíða hér Þetta eru að nálgast Ísland aðeins Það eru svona 60 mínútur til Sjetlandseyja í Leirivík Það eru einhverjir Já, já, ég veit ekki 12-14 tímar Það
þetta mjakast í blíðinni. Súper. Ég ný vaknaði sko, lagði mér hérna og bekknum á þeim. Bara ljúft. Svo búið að leka svolítið inn í bátinn, já, það hérna óþétt hérna samskiptin hérna, þessi portar hérna. Það eitthvað sem þarf að skoða. Það svona pínu blautt af bekkirnir og svoleiðis. Ekki svona alveg allt og vislegt í augnablikinu. En, meirum það síðar. Jæja, þá var það kvöldmaturinn. Það mjög mikilvægt að hafa fjölbreytni í þessu ekki. Í þessu þar geta að hafa fiskbúðing í öll mál. Núna höfum við pumsur. Jæja. Pulsur og kartöflum salat. Það geggja. Það bara bong og blíða. Það spegir hérna leiðin til Lervik. Hvað ég vil alltaf til? 40? Cirka svona 40 mílur eftir rétt rúmlega. En ég var að vakna. Við erum að þurrka dýnuna, þetta verður alltaf blautt. Það er svona ýmislegt að gera sem við erum komin í land. Dýnan. Já, góðan daginn. Við erum enn hérna á Hjaltlandseyjum. Hún var bara bölva rokinn í gær. En hann er að lægja, búinn að lægja. Nú þeir eru farnir hérna sumir. En við förum hérna á eftir og við græðum með olíu og eitthvað svona dúllir í. Hún var í gær að þétta hérna með. Þetta er svona redding.
svona pínu út allt. Allir þessi boltar hérna, þetta lag með þessu, ég að vona að sé orðið þétt. Tók hérna alveg fullt af boltum hérna, báðum megin. Jájá, svona flottar skútur hér. Og ekki skemmi bærin fyrir, svakalega fallegt hérna maður. Alveg glæsilegt. Þetta eru nájararnir vinur okkar fyrir framann. Danirnir svona, helviti fínir kallar, þeir fóru í nótt klukkan 2. Algjöru öðlingar. Og á leið til færi, annar við kannski hittum það þar aftur. Þeir eru eitthvað að punta sig, hún er eitthvað sein. Það er hún. Hún er að koma. Meirum það setna.